Башкортостанда быел 200-гә якын рәсми һау ине урындары асласак. Әле уларның һаны 157. Һаумыгыз. Эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортостан Республикаһының гадәттән тыш хәлләр буенча Дәүләт комитеты рәисе урынбасары Газиз Манапов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Газиз Әхмәтович, бuna әле генә синоптиклардан хәбәр килде. Эссе көндәр көтелә, яшендәр. Һеҙҙең хеҙмәткәрҙәр нинди тәртиптә эшләй? Нинди мөрәжәғәттәр ҡабул итәһегеҙ? Билгеле булыуынса, беҙҙең республикала алдыбыҙҙа 4 көн ял көндәре тора бит инде. Әлбиттә, кешене өйҙә тотоп булмай. Ял көндәрен улар тәбиғәттә, күберәк һыу буйҙарында, эҫе көндәр турғайҡанлы һыу буйҙарында үткәрергә тырышалар. Шуға күрә лә, әлбиттә, беҙҙең яҡтан бар саралар күреп, үҙегеҙҙе һаҡлау сараларын күреү тигән һеҙгә халыҡҡа ҡарашта өндәмә бар инде. Эҫе көндәрҙә таныш булмаған һыу урындарында һыу инеү тыйыла. Ғөмүмән әйткәндә, бөтә яҡтан документтары булған, бөтә яҡтан теркәлгән һыу инеү урындарын һайлап, балалар менән шул урындарҙа ғына һыу инергә, ял итергә тәҡдим итер инек. 200-гә яҡын һыу инеү урыны, шуларҙың 157 әлеге ваҡытта әҙер һәм файҙаланыуға тапшырылған, әммә ул республика өсөн әҙер биттә. Әгәр һанап ҡараһаҡ, беҙҙең ауылдарҙың һанын һәр бер ауылда һыу инеү урыны булырға тейеш дип һанарға була. Әлбиттә, ниндейҙер кимәлдә күп һанлы булмаған ауылдарҙы иҫәпкә алмағанда, күпселек ауылдар бәләкәйме, ҙурмы һыу йылғалары эргәһендә урынлашҡан һәм унда йәшәгән халыҡ, әлбиттә, үҙенең ял урындарын ҡайҙалыр ҙур пляждарға, ҙур һыу инеү урындарына барып үткәрмәй, ә шул ауыл ерендә үткәрергә тырыша. Шуға күрә лә ошо 200-гә яҡын пляждар, рус әйткәндә, пляждарҙан тыш, тағы ла беҙ план буйынса 150-нан артыҡ ябай ғына һыу инеү урындарын да ҡорамалландырырға планлаштырғанбыҙ йыл дауамында. Был эштәр, әлбиттә, урындағы район хакимияты башлыҡтары менән, район хакимияты хеҙмәткәрҙәре менән, ауыл хакимиәттәре менән бергә алып барыла инде. Айырмаһы нимәлә? Айырмаһы, беренсенән, пляж тигән, әгәр дә классификация индерәбеҙ икән, пляж булырға тейеш ул үҙенең һүрәтләнәмәһе менән ҙурыраҡ, бер яҡтан, икенсе яҡтан һыуҙың анализдары үткәрелергә тейеш. Урындағы ҡомдоң анализдары үткәрелеп, махсус рәүештә тап килгән анализдарға тап килгән һөҙөмтәләрҙе көтөргә тейешбеҙ. Әгәр дә ябай һыу инеү урынына килгәндә икән, был һыу инеү урынында ҡотҡарыу өсөн ҡорамалдар, ябай итеп әйткәндә, һәм урындағы ауыл хакимияты хеҙмәткәрҙәре тарафынан ойошторолған ҡотҡарыусыларҙың посты булырға тейеш. Йәғни һыу инеү урынында ҡотҡарыусылар булырға тейеш? Әлбиттә, ике осраҡта ла ҡотҡарыусылар үҙҙәренең эштәрен башҡарырға һәм халыҡты ҡарап торорға тейештәр, әлбиттә. Әлеге ваҡытта ҡотҡарыусыларға тура килдеме әле кешеләрҙе ҡотҡарырға? Бына рәсми рәүештә 1-нче июндә насылды һыу инеү миҙгеле? Көн һайын кемделер ҡотҡарып торалар. Әле генә, мәҫәлән, бер районына һөйләштек, Салауат районы үҙенең һыу инеү урынында булдырған пост бер кешене ҡотҡарҙы. Беҙҙең белеүебеҙсә, кисә Стәрлетамаҡта бер баланы ҡотҡарҙылар бит инде, урындағы хеҙмәткәрҙәр. Ашҡаҙар йылғаһында. Ундай осраҡтар, әлбиттә, көн һайын булып тора. Ә был нимә тураһында әйтә инде? Был ҡотҡарыусылар булмаһа, беҙҙең һыуҙа үлеүселәрҙең һаны күпкә юғарыраҡ булыр ине. Көндә кемдеңдер ғүмере ҡотҡарыла. Шуға ла үҙегеҙҙең балаларығыҙҙы һыу инергә барған саҡта махсус ҡорамалдар менән ҡоралландырып, ябай ғына һыу инеү өсөн үҙенә жилеттар алып биреп, һыуға ебәргән саҡта тәрән урынға бармаһын, шул турала иҫкәртмәләр үткәреп, балаларҙы ҡарап торорға өндәр инем. Бәхетһеҙ осраҡтар күп булдымы әле? Бәхетһеҙ осраҡтар быйылғы һыу инеү сезоны башланғандан алып 17 кеше беҙҙең һыуҙа батып үлгәндәр, үкенескә ҡаршы. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Эйе. Ғәзмин Әхмәтович, бына ғәҙәттә һыуға батыусы ул ҡотҡарығыҙ, ярҙам итегеҙ дип ҡысҡырмай тиҙәр. Эйе. Нисек аңларға бына кеше һыуға батып бара икәнен, ниндәй билдәләр буйынса? Һыуға батып барған кеше, беренсе сиратта йөҙә белмәгән кеше ҡулын болғай, йәйһә ҡыҫҡа ғына тауыштар сығарыу менән һүрәтләнә бит инде. Уларҙы махсус рәүештә өйрәтелгән кеше күрмәһә, аңғармауы ла ихтимал. Әлбиттә, уларҙы һәр бер баланы, беренсе сиратта балаларҙы һыу инергә барған саҡта ата-әсә күҙҙән яҙлыҡтырмай ғына ҡарап торорға тейеш, тәрән ергә китмәүен ҡарап торорға тейештәр бер яҡтан. Икенсе яҡтан, ниндәй генә хәлдәр булмаһын тормошта, эскән кеше һыуға инеп батыу осраҡтары күберәк осраҡта була. Шуға күрә лә, әгәр дә һеҙҙең таныштарығыҙ, дуҫтарығыҙ байрам осоронда байрам иткән, ниндәй кимәлдә алкоголь эсемлектәр эскән икән, уларҙы шулай уҡ күҙҙән яҙлыҡтырмай ҡарап торорға кәрәк тигән өндәүем бар инде һеҙгә. Бына
Байрам тигәс, һез үзегез әйттегез, һәркем елга буена ашыга тинегез. Әлеге вакытта елга буйларында усак ягарга яраймы? Усак ягу безнең 12 апрельдән махсус янгынга каршы режим асылгандан бирле усак ягу тыела әлбәттә. Был бөтә кешегә лә кагыла, Бөтен ергә лә кагыла, бөтен ергә лә кагыла. Һау буена. Һау буена ла шулай ук кагыла әлбәттә. Был режимды бозучыларга зур гына штрафтар каралган, әмма ләкин штрафка тукталу түгел, кешенең үзенең анык уй менән уйлап, ошо кагыйдәләрне тотуга сакырынам. Бөтәрдә лә штраф алып, бөтә эштә штраф менән гына төзәтеп булмай. Үзебезнең ял итү мәдәнияте артырга, үзебезнең һәйбәт мөнәсәбәттә булу, табигатькә, тирәктәге без ураткан кешеләргә мөнәсәбәт үсергә һәм ошондый рәвештә үзебезне тәрбияләргә тиешбездер дип әйтәләймен. Шулай да әйдәгез штраф турында ла исәтеп китәйек әле. Ул 2 ләт арткан ошо тәртип индерелү менән. Физик шәхесләргә штраф 10 меңдән 30 меңгә каралган, юридик шәхесләргә 50 меңдән артыграк суммалар һәм шулай ук әгәр дә кабатланма рәвештә бул эш булулар күзәтелә икән, әлбәттә штрафтар тагы ла бермә-бер артулары каралган. Суд карамагына бул штрафтар калдырыла инде әлбәттә. Әле ниндидер административ штрафтарлар теркәлгәнме? Теркәлә. Безнең көн һайын тиерлек бул эшләре республика буенча әлеге көндә 150-нән артык административ эшләр бул статья буенча кузгатылганда инде уже. Димәк, мәдәният өстендә тәрбия эшләре алып бару әле кирәк әле дә. Кирәк. Бер яктан әйтермен, әлбәттә халыктан кире мөрәҗәгатьләр дә килә. Акса юу өчен индергән штрафтар һәм башкалар дигән, әмма ләкин ошондай зур штрафтар булмаенса, халыкта әлбәттә Аксаман тәрбияләү тура килә эшләргә. Чөнки башкасы сараны халык кайбер аңлап бетмәй. Монда туран әйтергә кирәк, эш ниндидер кимәлдә акса юуга, бюджет аксаман туландыруга берничек тә бәйле түгел. Монда тик үзебезнең табигатьте, үзебезне хаклауга каралган һәм юнәлтелгән кануниятләрнең береһе булар. Табигатьте хаклау дигәндән урман янгыннары әле зур янгындар теркәлмәгән шикелле республикала. Теркәлмәне зур майданы буенча, әмма ләкин ел дәвамында, ел башынан алып безнең яз иртә килү сәбәпле зур гына майдандарда ландшафт янгыннары тәбиғәтендә, без рус әйткәндә башкортса үләннәрнең янудары зур майданда теркәлде. Мәсәлән, быелгы елда 1200-гә якын гектар үләннәр яндылар төрле районнарда. Былтыр был усалга карата 25 гектар гына үлән янгайны. Аллага шөкер, көндәр үләннәр калкып, безнең коры көндәр бетү сәбәпле, безнең был ландшафт янгындары шулай ук бермә-бер кәменеләр, әмма ләкин менә киләсәктә, киләһе көндәрдә турган эфи көндәрдә исәпкә алганда, урманга сыгышлар шулай ук уйндау инде әлбәттә, урман җирләрендә үлән, сүпсар булган җирләрдә шулай ук ут якмаска, эргәгездәге барлык сүпсарларны артыгыдан калдырып китмәй иеп китергә, шулай ук пожардар сыгуга, янгындар сыгуга сәбәпсе булмаска дигән. Сүпсар да янгын сыганагы булу ихтимал урманда. Бөтәбез дә беләбез, кешенең төрле видеороликларында ла йөри, һау калдырылган һавыт шулай ук линза булып хезмәт итә һәм кояштың нурларынан ергә төшеп ут сыгу ихтималлыгын арттыра шулай ук. Бuna әлеге ибәрелгән синоптикларның хәбәре буенча коры яшен көтелә. Ул да сыганак булу ихтималмы янганда? Әлбәттә, был бигрәк тә тау районнарында урындагы тау таштарның шулай коры яшенде үзенә ялып итү белән билгеле. Ондай осрактар елда теркәлеп торалар. Кешенең күпселек янгындар әйтергә кирәк, кеше кулыман сыга, әмма ләкин ошондый коры янгындар шулай ук күзәтергә Башкортстанда безнең урын бар. Бигрәк тә таулы яктарда инде. Без әле буна табигатьтәге урман янгындары турында һөйләштек. Әмма ошо көндәрдә бөтен Башкортстанда бер хәл тетрәтте. Балтас районында булган янгын, Кызганска каршы 3 бала янгында югалттык уларны. Буна ошондый эссе яйгы көндәрдә үзебезне янгындан хаклау өчен көн күрешебездә йортта нинди кагыйдәләрдә үтәргә кирәк? Әгәр дә статистикага килһәк, кеше корбандары булган янгындар күпселек осракта безнең искән гаиләләрдә күзәтелә дип әйтсәк, бер дә яңлыш булмас. Әгәр дә янгында һәлак булгандың портретына килһәк, ул күпселек осракта 2% осракта ирдәр, яңгыд яшәгән ирдәр, пенсия яшендәге һәм өйдә тәмәке тартып, спиртлы эсемлектәр белән булышкан дип әйтергә була. Буны кыскасы кешенең портреты яңгында һәлак булган. Бу димә турында әйтә инде. Әгәр дә тугандарыгыз, якындарыгыз, таныштарыгыз ошондый категорияга инә икән, улар артынан бигрәк тә күзәтү кирәк, уларның көндәлек тормышында катнашлыгы кирәк. Күпселек тугандарыбыз ысынлап та яңгы яшәтер, мәсәлән, ирдәр, улар кайбер осракта бернә кирәкмәгән хәлдә турып калалар. Һәм улар әлбәттә эскелеккә
бирелү бер дә һирәк хәл түгел, шулай бит инде. Һәм шуларның өйдәрен күзәтү астына алып, тугандарыбызның өйдәренә шулай ук янгынга каршы безнең мини-сиреналарда кую, уларды мәлендә искәртеп тору, көн һайын тызып тору, өйдә тәмәке тартмай инде. Шулай ук безнең яйлап кына шундай әйтеп килү кешенең башынан нидер уй хафа һала һәм үзен һаклауга бер сәбәпсе булып торалар дип исәпләйм. Әлеге вакытта буны махсус корылмаларда телгә алып киттегез. Ул республикала бик күп категория гражданнарга таратыла һәм тагыла категория киңәйтелде быелдан. Быел 16-нчы категория өстәлде. Бу махсус хәрби операцияларда катнашкан безнең хәрбиләребезнең һәм уларның гаиләләренең өйләренә махсус гариза менән мөрәҗәгать иткән хәлдә ошондай корамалдар куела. Бушлай рәвештә килеп куелды һәм улар үзенең эшләрен башкарып китерделәр дигән уй инде. Әмма ләкин уларны артабанда тәртиптә тотыр өчен вакыты менән елына бер тапкыр булса ла, уларның батареяларын алыштырып тору шулай ук зур шартларның бере. Извещательләр торган өйдәрдә лә пожар сыкмай түгел, сыгып тора. Әмма ләкин уларның өйдәреннән кешеләрнең сыгып кутылып калу осрактары күпкә яшырак. Һәм шул ук мәлдә извещатель куеп та, уны күзәтеп тормай, батареяны алып ташлап кирәкмәй артык тавыш сыгара тиюсе гаиләләр әлбәттә бундай осракта пожар сыккан хәлдә корбан булып калу осрактары шулай ук ешкына инде. Шул мин сакырдым, әгәр өйгә ундай махсус корамал тора икән, мәлендә карап торырга, тиешле урынга куярга, тиешле урын инде ул беренче сиратта пожар сыгу мөмкинчелеге булган урындар, ул кухня тирәһе, ашарга бешергән урындар, яисә нагрузкаһы зур булган урындарга, мәсәлән, өйдәге ягулыктарга, котельный тора булганда, күп кенә безнең электр сымдары бер урынга тупланган урындарга шундай корамалларны кую кулайлырак була инде, дөресрәк була. Шулай дип, Азмин Әхмәтович, олайлы ялдар көтелә, тамашачыларыбызга нинди теләктәр иткерһегез? Әлбәттә, ике орауды күз алдына алып бүген әйтеп киттек бит инде. Һауда ял иткән осракта үзегезне һаклау, бөтен булган сараларны күрү, балаларны күздән ыскындырмау, һау инергә барган сакта таныш булмаган урындарда һау инмәскә, махсус корамалдары булган йөрдәрдә һау ину өчен хайларга, кала елдәрендә улар бихисап күп кенә урында, мәсәлән, Өфө калаһында гына 15-кә якын һау ину урыны билгеләнгән һәм шул урындарда хайлап, ул урындар бигрәк тә уңайлы кеше өчен, уңайлыктар өчен булдырылган корамалдар менән коралландырган булалар инде, шарт буларак. Таныш булмаган урында инмәскә, төнгөлүк һауга якын бармаска һәм әлбәттә эскән килеш һауга якынламаска. Янгындан һаклану буенча әйтеп китернем, үзегезне якындарыгызны игътибарлырак карарга, ошо осырда бигрәк тә спиртлы эсемлектәр менән кулланган, булышкан тугандарыгызга игътибар итәргә, якындарыгызга. Улар янында яшәйтер икән, өйдәрен корамалдар менән коралландырырга һәм өйдә тәмәке тартмау турында, кагыйдәләр турында искәртеп торырга. Бер-беребезгә игътибарлы булайык. Рәхмәт әйткән гәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, яйги хәвефлек кагыйдәләре турында Башкортстан Республикаһы гадәттән тыш хәлләр буенча Дәүләт комитеты рәисе урынбасары Газиз Манапов мәһәлләштек. Ялдарыгыз матур үтһен, һау булыгыз.